síðustu bardagi var bara rosalega skemmtilegur og ég skemmti mig konunglega. Það var erfiðasti bardagi minn hingað til og hún var sterkari heldur en ég svona hafði reiknað með. Ég var búin að reikna með því að hún væri sterkast anstæðakur minn til dagsins í dag. En hún var svolítið svona eins og að kýla ískap. Hún labbaði bara áfram, alveg saman hvað. Grjóthörð Pía. Ég hef búin að fara yfir þá stundina þegar ég svona fekk þetta góða högg á mig í annar lóti. Ég hef búin að fara við augnablik svolítið í huganum með mér og búin að endur upplifa það og ég hérna er svolítið að það sem er mitt dræf er dóttir mín og ég finn að ást mín til hennar hún gerir mig sterkara heldur en allt annað og ég held ég að hafa bara það er svona, kemur svona moment þar sem maður ég veit ekki hvernig maður lýsa þetta er bara þetta er bara augnablik sem maður hefur þetta er ekki þetta er svona glipsa og þetta gerist rosalega hratt og maður einhvern veginn upplifur augnabliki bara þannig hún situr heima í stofu og hún er að horfa á sjónvarpið og horfir á barndan og er áfram mamma og þú veist ég get ekki annað heldur en halda áfram og það sem lífið hefur kennt mér er svolítið það líka bara að ég kann ekki annað heldur en að standa upp eftir erfiðleika og þegar ég fæ á mig högg eða þegar ég dett niður að þá er ég búin að læra það að standa upp sterkar aftur. Ég verð alltaf sterkari eftir högg og ef eitthvað er þá kveikið það í mér og gefur mér kraft og hún gerir mér sterkari og fólki sem að fylgja mér hér. Bara þannig. Þetta eru búin að vera frábæra æfingabúðir í alla staði og ég var rosalega lánsöm að fá Joanne Calderwood og Jinyoung Frey hingað til lands og þetta er mjög, þær eru rosalega öflugar stelpur og þær eru bara næsta level og fá að æfa með þeim er alveg ótrúlega mikil bara forréttindi og að finna bara hvar maður stendur á móti um að það er líka rosalega gott og hérna gefur mér rosalega mikið fyrir í mínum undirbúningi. Þær eru náttúrulega báðar bara topp bardagakonur og við erum ekki bara flottar bardagakonur heldur erum við allar orðnar rosalega góða vinkonur og hérna það er bara það var æðislega að fá þær hingað og ég hérna hefði ekki getað bara óskað mér betri æfingabúðir og ég er með rosalega gott fólk í kringum mig að hérna allt um kring og ég er rosalega lánsöm allavega. Anstæðingurinn minn er, þetta er heimakona, hún er frá Kansas og ég reikna alveg með því að hún fá fullan stuðning frá sínu heimafólki og hérna, en ég ætla að sigra heimafólki á mitt band. Hún er ósigruð, hún er í grunni hneifarleikakona, 5-0 í hneifarleikum og ósigraðar áhugamannaferill, 5-0 þar líka, 2-0 í atvinnumannaferillinu sínum. Hún er að keppa fyrsta barndag sem hinn vikta og ég reikna með því að hún sé bara mjög verður anstæðingur og eins og alltaf þá reikna ég með því að hún sé sterkast anstæðingur minn til dagsins í dag. En ég veit að ég er sterkari. Ég sé fyrir mér að ég taki hana niður í gólfið klára hana þar. Ég er alveg opið fyrir annarkvort að klára hana með höggum eða submission og ég ef að dómarinn stoppar þetta þegar ég er að lenda höggunum þá endar þetta þar en ef hann stoppar þetta ekki og ef hún gefst ekki upp þá
kláraði hennar með submission.